Evet arkadaşlar, Jebo 828 dış filtremizin vanasında değil de şu gördüğünüz iç kısım çatlamıştı. Burası çatladığından dolayı su kaçağı oluyordu. Ben bu su kaçağını bulabilmek için vanayı denedim. Vanada herhangi bir sıkıntı yoktu. Daha sonradan bu gördüğünüz motorun kafasını söktüm. Söktükten sonra arızanın oradan, yani çatlağın yerini gördüm. Bu şu gördüğünüz aparatı çıkardım. Yani çıkardım derken daha doğrusu kırdım. Şöyle de göstereyim. Kırdım. Yani bunu iptal etmiş oldum. Bunu iptal ettikten sonra Nalbur'dan aldım. Tangit aldım. Şu gördüğünüz PVC yapıştırıcı. Bunu aldım. 2 tane kelepçe aldım. Akvaryumun emiş hortumundan bir parça kesip şu gördüğümüz şeye yapıştırdım. Yani içine soktum. Tangitle etrafını iyicemen nasıl söyleyeyim size, doldurdum diyelim. Kesinlikle su yapmasın diye, çıkmasın diye, kaçırmasın diye. Daha sonradan bu motorun içini söktüğüm zaman motorun bağlantı yeri boşta kaldığından dolayı oraya da güzelce ben tangitledim. Yani şu gördüğünüz parçanın içeri girdi, yani dişi kısmına erkeği yapıştırdım. Daha sonradan üzerine taktım, motoru tekrardan taktım. Bunu buraya yine güzelce ben tangitle yapıştırdıktan sonra e, burayı da bu şekilde yaptım. Yani araya parça koymaktansa bu şekilde yaptım. Motoru çıkarırken sadece çıkış hortumunu buradan çıkarıp motorun temizliğini yapabileceğim diye düşünüyorum. Şu an kuruma aşamasında, kurumasını bekliyorum. İyice kuruyup kuruduktan sonra çıkış hortumunu buraya takıp giriş hortumunu da buraya takıp vanalı bu. Bunda herhangi bir sıkıntı olmadığı için buna herhangi bir müdahalede bulunmadım. Burayı çıkış hortumunu bağladıktan sonra motorumuzu çalıştıracağız. Bu şekilde 828'in bu parçası fazla bulunmadığından, vanaları çok fazla bulunuyor ama bu parçası tanıdığım akvaryum bakım veya tamir yapan arkadaşlarıma sorduğumda bu parçanın bulunmadığını söylediler. Ben de böyle bir çözüm buldum. İnşallah bir işe yarar. Nihayetinde güzel bir motor. Hoşuma gidiyor. Akvaryumu da güzel temizliyor. 4 hazneli Jebo 828'i tamir etmiş bulunuyoruz. Denedikten sonra çalıştırma şeyini de sizlerle paylaşacağım. Su kaçağı oluyor mu olmuyor mu onu da paylaşacağım. Videomu beğenirseniz sevinirim.